Võtame 8. klassi luuletus, mis kõneleb vana aja koolipoisist. Kes loeb pealkirja? Vana aja koolipoisid jälg, mis on rakulka, kaela pesemata ta ei läinud teiste hulka. Tüdrukuid ei harjunud, et vana aja poisid, nende hulgas polnud laisku ega ihnuskoisid. Nätsu närijaidki nende hulgas mitte ühtki polnud, sest et nätsu leiutanud keegi veel ei olnud. Vana aja koolipoisid olid tõesti head, miskil nende õpetajatel on hallid pead. Need 90. aastad tõesti ei olnud vennaksed, et nende algus oli ikka üsna raske, sest meie ootused olid väga suured. Meile paistis, et piirid on lahti, meile paistis, et kuna puudub igasugune tsensuur, me ei pea vältima teatavaid sõnu, teatavaid värvikombinatsioone. See kõik kadus tegelikult, aga tekkisid uued argumendid, et lihtsalt ei ole rentaabel. Eriti lastekirjandust oli raske välja anda, eriti laste luulet, aga ka proosat. Nii et tegelikult pettumused olid suured. Eesti Raamat viskas välja Eesti kirjanike käsikirjad. Võisid ise koju viia või siis visati prügikasti koos piltidega. Aga need lasteosakond väitis, et teie aeg on läbi ja nüüd hakkame andma välja ainult väliskirjandust ja ei ole midagi vaja. Võib-olla oli lohk, päris kindlalt oli hea välislastekirjanduse koha pealt. Aga siis hakkas tulema ju sellel ajal ka igasuguseid just koomiksid ja usukirjandust ja metsavendadest ja sekskirjandust ja mida kõik. Pärast oli selle, kus oli lohk, seal oli muhk jälle pärast. Aga üldiselt tuli ennast ikka aeg-ajalt niimoodi näpistada ja rõõmustada lihtsalt selle üle, et on see iseseisvus olemas, et küll need paremad olud ka tulevad. Ja siis kuskil 94. jah, tõesti oli väga suur pööre. Ja ma arvan, et kultuurkapitali tekke muidugi oli ka igasuguste kunstialade puhul ikka küllalt oluline ja on siiamaani. Siis kirjastused said endale mingit tuge sealt ja siis nad leidsid, et on just lastekirjandust nagu kasulik. Mina nagu vist päris paljud leidsid ka, et tõesti uued algatused tuleb ellu viia. Ja kuna 94. aastaks oli Eesti laste ajakirjandus muutunud äkki noorte ajakirjanduseks ja siis saigi 94. aasta aprillis tehtud ajakiri Hea laps, kus oleks hästi palju laste enda loomingut, lapsed saaksid avaldada. Nii et nüüd siis tänavu oleme juba ikkagi 24-aastased ja hing on sees ja need samad lapsed, kes alustasid meile kirjutamist, on praegu juba autorid, kes meile kirjutavad.